Bana bir hal ol Ertuğrul. Adamın nallarını sökmüşler. Benimkini de. Çoktan peşimize düşmüşlerdir. Togan Bey'le buluşacağımız mağaraya bir an önce varmamız lazımdır. Ne ederlerse etsinler. Saadettin'in kellesini almadan obaya dönmeyeceğiz. Evvela mağaraya gidip yarını dağılayalım Ertuğrul. Güç toplayasın. Haydi. Rezilsiniz. Beceriksizsiniz. İki tane alp bozuntusu utağımın önüne kadar geliyor. Kimsenin ruhu duymuyor. Beni otağımın önünde esir aldılar. Askerimin önünde. Daha elimizdeki bir haini tutamıyoruz. Bir de Samsak Kalesi'ni alacağız ha? Böyle mi alacağız? Sana gelince... Sana koskoca ordugahın mesuliyetini verdim. Her yer emniyette dedin. Bu iki alp bozuntusu nereden çıktı? Affedin Emir Hazretleri. İnanın. Affedemem. Affet. Vazifeni yapamayacaksan neden yaşarsın be gafil? Gayraldı. Olduğu güneşini kuzgunlara at. Hüsamettin. Vaziyet nedir? Yüksektepe'de de askerler yerleşti. Kaçmaları zordur. Emir Hazretleri. Kaçabilecekleri tek yer ancak dere yatağıdır. Hala dere yatağı olsun. Bu istikamete askerlerimle bizzat ben gideceğim. Emir Hazretleri. Ben aramayayım da gitmek isterim. Defalarca gece aramışlardır. Hala. Yanınıza kalabalık birlikler alın. Herkes mesul olduğu yerleri iyice arasın. Kuş bile uçmayacak. Vazifesinde zaaf gösterenin sonunu gördünüz. Hadi. Şimdi herkes vazifesinin başına.
var mıdır sultanım? Buyurasın İbni Arabi Hazretleri. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Buyurun. Başınıza gelen menfur hadiseyi işittim sultanım. Evvela geçmiş olsun. Allah'a şükür ki bu belayı da def ettiniz. Allah sizi devletimize bağışladı. Allah sizden razı olsun İbni Arabi Hazretleri. Düşmanın şerri her daim peşimizdedir. Şükür ki Allah'ın yardımıyla ve yiğit alplerin sayesinde bu belayı da başımızdan savurduk. Anlaşılan o ki ya onlar ya biz tükenene dek bu cenk bitmeyecek. Bu hayırla şerrin, hakla batılın mücadelesidir sultanım. Bu mücadele ezelde başlamış, kıyamete dek sürecektir. Her şey zıddıyla bilinir. Kötü olmasa iyinin, acı olmasa tatlının kıymeti anlaşılamaz. Bizim vazifemiz iyiyi ihya etmek, kötülüğe mani olmaktır. Niyeti halis olan insan, şerre maruz kalsa daha da güçlenir. Ve zulmü, ihaneti, şerri bir volkan gibi tarumar eder. Zalimin çokluğundan, elindeki güçten endişe etmeyin sultanım. Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için gelen fil ordusu da güçlüydü. Lakin Allah ebabil kuşlarıyla onları helak etti. Biz hakkın yanında olursak Allah da her an yanımızda olur. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer inanmışsanız üstün gelecek olan sizsiniz. Bir meselede tereddütüm vardır. Bunu sizinle istişare etmek isterim. Buyur sultanım. Başımıza gelen bu musibetlerde benim öz anamın da dahli vardır. Şimdi yaptıklarından nedamet eder. Lakin ben onunla nasıl mukabele edeceğimi bilemem. Siz ahaliden biri değil, ahaliden mesul birisiniz. Siz sultansınız. Baş ne yöne emir verirse bütün azalar o yönü takip eder. Siz hiçbir meselede aşırıya gidemezsiniz. Adalette de, merhamette de, şefkatte de itidal üzere. Yani sırat-ı müstakim üzere olmalısınız. Zira siz verdiğiniz kararlarla ahaliye misal teşkil etmektesiniz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, bir hayrı açıklar veya gizlerseniz yahut bir kötülüğü affederseniz bilin ki Allah da çok affedicidir. Her şeye hakkıyla gücü yetendir. Ceza suçlunun ıslah olması içindir. Eğer yaptığı hatadan pişman olmuşsa ve tekrar aynı hataya düşmeyeceğine kani olmuşsanız onu göz önünde bulundurarak adaletle hüküm vermelisiniz. Tereddütlü bir anımda gelip adaleti temin etmeme vesile olmuştunuz. Şimdi de bu tereddütlü anımda telkinleriniz gönlümü aydınlatacak ve adaleti temin etmeme vesile olacaktır inşallah. İnşallah. İnşallah.
askerleri dört bir yana dağıldı. Kendisi de içlerinde. Dere yatağı boyunca aramayı bizzat kendisi yapacak. Devlet Bey, O da başka bir koldan aramaya iştirak edecek. Saadettin ordusundan ayrı arama yapmakta. O bizi ararken biz onu gafil avlayacağız. Biz de Hüsamettin Karaca ile birlikte yanımıza sadık askerlerimizi alıp size yetişeceğiz inşallah. Eyvallah Togan Bey. Şimdi ne edeceğiz beyim? Köpeğe yem atacağız Turgut'u. O da istediğimiz yere gelecek. Sonra da av başlayacak. Allah yardımcınız olsun Ertuğrul Bey. Allah hepimizin yardımcısı olsun Togan Bey. Amin. Saadettin köpek gafil bir av gibi üzerimize gelmekte. Biz de bir kurt gibi etrafına dolanacağız. Kapana düştüğü anda da yıldırım gibi atılıp pençelerimizle, pusatlarımızla bitireceğiz işini. Gayrı dilde söz bitmiştir Togan Bey. Köpeğe son sözü pençelerimiz, pusatlarımız söyleyecek. Tekfur Kritos, sizin ve Mahbere Hatun'un burada olduğunu Saadettin hastasıyla öğrenmiş sultanım. Nasıl? Tekfur Kritos'un yanında köpeğe çalışan bir casus kadın vardır. Maria. Köpeğin adını burada olduğunuzu Maria'ya taşımış. Maria da Tekfur'a dillendirmiş. Köpek. Kendi menfaati için Tekfur'la bile iş tutan aşağılık herif. Bu devlet onun gibi bir hain görmemiştir. Bizim burada olduğumuz kefenin bile kulağına gitmiş. Bir şeyler yapmak gerek. Destur var mıdır sultanım? Gelesin Artuk Bey. Sultanım, müsaadenizle Oğuz Beyler huzurunuza gelmek isterler. Gelsinler. Artuk Bey gelsinler. Gelesiniz beyler. Hoş gelmişsiniz beylerim. Hoş geldiniz. Sizleri huzurumda görmek beni fevkalade memnun etti. Sultanım, burada olduğunu söylenince derhal yola düştük. Hainlerin sizin canınıza kastetmesi hepimizin öfkesini kabarttı. Hadlerimiz Kayı Obası'nın emniyetini sağlayacak. Değil Tekfur. İmparator ordusuyla gelse sizi teslim etmeyeceğiz. Bir kez daha adınızın, şanınızın hakkını verdiniz. Sizin gibi sadık ve yiğit beyler oldukça devletimizin başına zeval gelmeyecektir evvelallah. Buyurasınız beylerim. Ayakta kalmayın. Getirdiğin bu mühim haberin mükafatını mutlaka alacaksın var ya. Tekfur Kritos. Söylediğin gibi Kayı Obası'na gittim. Lakin şu anda onlara saldırmamız mümkün değil. Neden? Bütün obaların beyleri hepsi sultanı korumak için Kayı Obası'na toplanmış. Böyle bir zamanda gidip de obaya baskın yapmak delilik olur. Peki ne yapacağız? Bu fırsatı elimizde geri mi tepelim? Kritos her ne yapar
yapacaksak doğru yapmamız lazım. Yoksa bu işin bize geri dönüşü çok ağır olur. Bunun mutlaka bir yolu olmalı Ares. Hemen vazgeçemeyiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Kritos. Lakin Nikya'dan büyük ordu gelmeden harekete geçersek elimizdeki adamların tamamını kılıçtan geçirirler. Doğru söylüyorsun. Orduyu beklemek daha iyi olur. Sen merak etme Kritos. Sen kaygılanma. Sultan obayı sağ olarak terk etse bile Konya yolunda ben mutlaka onun işini bitireceğim. Bizim için çok önemli Ares. Şimdi yapacak işlerim var. Bu konuyu sonra mutlaka konuşacağız. Sen nasıl istersen Kritos. Kapı. Sen eskiden Türklerden bu kadar korkmazdın Ares. Ne oldu? Büyük bir savaşçı olduğun günler geride mi kaldı? Sen savaştan ne anlarsın Amarya? Benim canımı sıkma. Eğer seni kardeşinin yanına göndermemi istemiyorsan boyundan büyük işlere karışma. Anladın mı? Ne işler çevirdiğini öğreneceğim Ares. Kardeşimin intikamını alacağım senden. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Buyurasınız beylerim. Bismillahirrahmanirrahim. Beylerim, bir müddet saraydan uzak kalacağım. O müddet devletimizin içindeki hainler temizlenince son bulacak inşallah. İnşallah. Devletimizi selamete erdirmek için tüm gayretimi sarf edeceğim. Ölmek gerekirse siz beylerimle ve alplerle beraber vuruşarak öleceğim. Sultanım, Ertuğrul Bey'den havadis var mıdır? Ertuğrul Bey, Saadettin köpeğin hakkından gelmek için hala peşindedir. Ya Saadettin köpek ölmezse sultanım? O vakit Emir Kamyer'in ordusunun başına bizzat ben geçeceğim. Ve bu uğurda can verene kadar Saadettin köpekle savaşacağım. İstedim ki siz beylerimin de benim yanımda olduğunuzu bileyim. Biz sonuna kadar sizinleyiz sultanım. Yalnız burada değil. Nereye giderseniz biz de alplerimizle beraber sizin yanınızda olacağız. Bizler bu cihanda rızayı ilahi için, devletimiz ve yurdumuz için yaşarız. Bugün birlik olmak gerekirse birlik olunacak. Eğer ölmek gerekirse hep birlikte ölünecek. Ben Sultan Alaaddin oğlu Gıyasettin Keyhüsrev, devletim için kanımın son damlasına kadar savaşacağımı and içerim. Gitmişler. Nereye kaçtı bunlar? Kaçmadılar. Hala Emir Saadettin'i öldürmekten vazgeçmemişler. Nasıl olur beyim? Atlarını burada bıraktıklarına göre hedef şaşırtmışlar. Hala Emir Saadettin'in peşindeler. Bu da ne? 3 kişi o kadar askerin içinde ne yapabilirler ki beyim? Ertuğrul, hepimizi farklı bir tarafa çekerek Emir Saadettin'in yanındaki asker sayısını azaltmak istedi. Emir Hazretleri'nin nerede olduğunu nereden bilecekler beyim? Ertuğrullar yalnız değil. İşbirliği ettiği kişiler söylemiş olabilir. Eğer öyleyse Emir Saadettin'i bulmaları kolay olacak. Hemen yola çıkarız. Şimdi ben önden dere yatağına doğru yola
Saadetli sultanımızın oğlu olduğu yalanını yayar, duymaz mısın? Komutan. Sen Emir Saadettin'in, Sultan Alaaddin'in atası, Sultan Keyhüsrev'in oğlu olduğunu işittin mi? De bana komutan. İşittim beyim. Kimden işittin? Bizzat Emir Saadettin'i kendi ağzından. Gel bakalım Emir Saadettin. İyi misin? İyiyim abi. İyiyim. Allah'ın izniyle köpeğin işini bitirmeden durmak yok. Evelallah. Evelallah. Sultanım, Talim yaparsın Gündüzer. talim yaparım sultanım. Geldiğinizi görmedim. Geç hele otur şöyle Gündüzer. Maşallah. Ne yaman kılıç sallarsın. Sağ olun sultanım. Babam obayı bana emanet etti. O yokken obamı korumak vazifemdir. Bu yüzden her daim talim yaparım. Ne hala söyle. Atalarımızın emanetine sahip çıkmak, onları canımız pahasına muhafaza etmek, biz evlatların baş vazifesidir. Bana kılıç sallamayı babam öğretti. Size de babanız Sultan Alaaddin mi öğretti? Evet. O öğretti. Küçüklüğümüzde bizleri alır, avlara götürürdü. Şahbaz ata bindirir, ok attırıp kılıç sallatırdı. Oğul, babanın yerine yetişenidir. İki gözünden birisidir. Devlekte oğul olsa, ocağının ateşidir. Oğul neylesin, baba ölüp de mal kalmasa, baba malından ne fayda, başta devlet olmasa diye öğütlerdi merhumat. Siz de babanızın emanetine sahip çıkarsınız sultanım. Otağa giren hainleri de fezmenizden belli. Eyvallah.
Her ine girilecek. Her taşın altına bakılacak. O Ertuğrul bu ormandan sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim. Öyle. Önlerine geçmenin vaktidir. Ertuğrul! Haydi yiğitlerim. Devletimiz için, yurdumuz için. Rahmetli sultanımız Alaaddin için. Mazhar Hatun için. Şehit olmuş nice yiğidimiz için. Saldırın yiğitler. Haydi Allah! Haydi Allah! Kayalı! Ettik Ertuğrul Bey! Hainler!
şey sevdim. Devletimi ve Aslan'ı. Aslan'ı bana düşman ettin. Onu benden sen aldın. Onun kanına girmeme sebep oldun. Lakin bitti. Ömrünü verdiğim Selçuklu tahtını benden almana izin vermeyeceğim. Seni canına kıydın. Aslan Hatun'un hançeriyle öldüreceğim. Gülen! Öldür onu. Öldür bitsin bu iş. Emir Saadettin. Sultanım Saadettin'i sen mi öldürdün? Şimdi de bana. Sultan olmak için mi şehzade olduğun yalan mı söylersin? Senin ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu? Bana yalan söyleme. Sultanla şehzadeliğini ilan etmişsin. Ettiysem ettim. Sen benim emrime itaatle yükümlüsün. Sultanı da ben öldürdüm. Çünkü o taht benim hakkım. Benim hakkım. Şimdi itaat edeceksin ve Ertuğrul'u öldüreceksin. Hadi. Sen yalancısın. Bugüne dek söylediğin her şey yalandı. Bundan gayrı yalanlarınla kimseyi zehirleyemeyeceksin. Ertuğrul Bey'im. Bu it senin pusadının hakkıdır. Sus sus! Babam bana itaat etmedi. Babam bana isyan etti. Anam da onunla beraber belasını buldu. Seni ben büyüttüm. Sen de bana itaat etmedin. Sen de onlar gibi öleceksin. Salak!
sen de vazifenin başına geçersin. Karacahisar gayrı sana emanettir. Aslanın Hoca oldun bey. Ananı Turgut. Eyvallah bey. Ertuğrul. Ay. Sultanımızın buyruğuyla hainin kellesi alınmıştır Hüsamettin Karaca. Vazifemiz tamamlanmıştır. Ordunun başına geçeceğim gayrı. İçin rahat olsun. Eyvallah. Allah sizden razı olsun. Allah senden de razı olsun Ertuğrul Bey. Saadetli Dilinin eşini sana yapmayı dilediği gibi. Diyar diyar gezdiririz. İçimizdeki hainler, yurdumuza göz diken düşmanlar, köpeğin sonunu görsün. Görsün ki devletimizin ebed müddet daim olacağını iyice idrak etsinler. Hiç kimsenin Türk'ün devletini yıkamayacağını iyice bellesinler. Köpek bugün yarın Samsat'a doğru yola düşer. Sultanım, usulsüz yola düşmeden Ertuğrul Bey'in işini bitirecektir. Ertuğrul Bey'imden haber gelmesi yakındır. Hayrolsun inşallah. Gelirim bu vaktinde. O vakitte obamıza pek gelen olmaz. Sultanım, müsaadenizle biz bir bakıp gelelim. Destur var mıdır sultanım? Gel. Sultanım. Sultanım. Muştular olsun. Ertuğrul Bey'imiz dönmüştür. Ertuğrul Bey mi? Allah'ım şükürler olsun. Sultanım. Hoş gelmişsin Ertuğrul Bey. Hoş gördük sultanım. Haberler hayırlıdır inşallah. Allah'ın izniyle verdiğiniz vazife tamamlanmıştır sultanım. Gayrı Saadettin köpek belası ortadan kalkmıştır. Devletin bekası için çıktığımız bu yolda ya şehit olacaktık ya muzaffer olacaktık. Şükür ki Allah'ın da yardımıyla zalime galip geldik. İçimizdeki hainler de, onlara destek olan düşmanlar da hüsrana uğradılar sultan. Gayrı hak geldi, batıl zahil oldu. Rahmetli Sultanımız Alaaddin Keykubat'ı. Turgut Bey'in hatunu Aslan Hatun.
destan olacaktır. Yılan ne kadar büyük olsa da kılıcımız onun başını koparmaya muktedirdir demiştin Ertuğrul Bey. Allah yüreğine, bileğine, pusatına zeval vermesin. Anladım ki devlet yalnız saltanatın kudretiyle değil, o devletin yoluna baş koyan yiğitlerin sadakati ve ferasetiyle de ihya olurmuş. Allah devletimizi sizin gibi yiğitlerden eksik etmesin inşallah. Eyvallah haber Hatun. Buyurundur. Ertuğrul Bey, hakkın olan uç beyliği yine senindir. Bu topraklarda buyruk ve irade sahibi sensin. Obaya ve kaleye Selçuklu sancakları tekrar çekilsin. Ben de Konya'ya dönüp devletimin başına geçeceğim. Anam da bundan sonraki ömrünü Alayiye Sarayı'nda devlet işlerinden uzak geçirecek. Buyruk sizindir sultanım. Yeter ki siz ve devletimiz selamette olsun. Müsaadenizle sultanım. Anam. Dediğin gibi atamın kanının da senin sütünün de hakkını verdim anam. Aslanım benim. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin anam. Ertuğrul Bey. Aslanım. Devletimizi ve yurdumuzu büyük bir beladan kurtardınız Ertuğrul Bey. Allah sizden razı olsun. Cümlemizden Halim Hatun. Aslanım. Zaferim kutlu olsun beyim. Allah nice şanlı zaferler verir inşallah. Eyvallah Artuk Bey. Yarın inşallah yollara revan olacak. Gitmeden evvel benden bir dileğin var mıdır Ertuğrul Bey? Sultan, daimi sıhhatli olmanızı ve saltanatınızla devletimizin gücüne güç katmanızı dilerim. Biz de Söğüt'ü yurt tutmak için hazırlıklara başlayacağız. Hepimiz için yeni bir devir başlar. Sultan, bizler bu devleti âli imanımızla, şerefli kanımızla, sarsılmaz cesaretimizle kurduk. Bunlara zeval gelmedikçe, Türk'ün devletine kimsenin zeval vermeye gücü yetmeyecektir evelallah.